Петӗр Хусанкай хайланӑ «Аптраман тавраш» романри агитбунтра сыпӑка Сиккасси салинчен килнӗ Александрова Елизавета Макаровна вулать. Темӗн пысӑкӑш хула курӑнать таҫтан. Поезд килнӗ вокзала кӑнтӑрлах паян. Агитпун пӳлӗмӗнче туллиех ҫынсем. Малалла тата инҫе каймалла вӗсен. Шпалисем те пур кунта. Фронт та хушӑран, лейтенант е сержанта ытларах куран. Чи йышли, паллах, рядовой кунта тӗрлӗрен ушкӑнпала ларса тухнӑ та е юрлаҫҫӗ ерипен, е тумра кӑштах тӗнклетет хӑш кӗтесрен пур хуткупӑс та. Мӗнле халӑх ҫук иккен, вӑйлӑ вырӑссем, юрӑран хӑпа пӗлмен украинецсем, тӑп-тӑп пӳллӗ, яштака грузинсем, маттур туркменсем те, сарлака казахсем те пур. Ярӑнса утан узбек сар карелпала, пур ҫӗршыв хускалнӑ пек, ку чӑнах ҫапла. Пур ҫӗршывӑн пӗр тӑшман. Ҫӗр чӗлхепелен ылханар ӑна паян, аркатар тӗпрен. Аслӑ туслӑхӑмӑра тӗрӗслер вутпа, ҫунас ҫук вӑл ҫулӑмра, чи таса тупа. Пӗтӗм халӑх ячӗпе чуп тӑвар хӗҫе хурахсем ҫине ҫил пек, тӑвӑл пек вӗҫер. Пырса кӗчӗ Натали ҫул ӳссӗмпеле. Паллашаҫҫӗ, ӑҫталли, хӑш енчен, епле. Тӗрлӗ халӑх хушшинче чӑвашпах тен хӑш чух калаҫатӑн пулӗ те, уйрӑмашкӑн ҫук. Вырӑсла чухлать чӑваш, шыв пек юхтарать. Хӑшӗ-пӗр юри кӑшт-кашт каппаять вара. Салтакран киле килсен пӗлмене перет, ашшӗ-амӑш ҫи тесен я ҫиейӗп тет. Кӗрепле аври пӗрре ҫамкаран ҫапсан ҫын часах тӑна кӗрет, тенӗ авалтан. Хытӑ пачӗ ӑҫти ҫук, кам пӑрахнӑ-ши? тет вара вӑл ун пек чух ҫав салтак йышши. Уншӑн, куншӑн сӑмах ҫук. Пирӗншӗн телей вырӑсла пӗлни ку чух хамӑрӑн Раҫҫей. Натали пӑхать, сӑнать. Тӑрӑшать пӗлме. Вӑл шанать чӑваш раснах куҫ ун темле. Мӗнлине тен вӑл хӑй те калаймасть. Анчах Хусан йӑнӑшмӑттӑм тет. Йӑнӑшать паллах. Йӑнӑшать ҫав, ма тесен пирӗн те ӗнтӗ урӑхла куҫӑмӑрсем Наталин те. Натали пӑхать, сӑнать. Ак сан енчисем, ак кунта, терӗҫ ӑна чӑвашне пӗлсен. Виҫ кӗтеслӗ ҫухасем. Кубиклӑ ҫуха. Куҫӗсем ҫав чӑвашсен уйрӑмах-ши-ха? Ҫук, чӑваш, тутар тата кам сӑнне пӑхан, хурҫӑпа вӗри кӑвар куҫӗнче куран. Ҫилӗ вут пекӗ хӗрӳ шӑнӑҫмасть чуна, пысӑк шанчӑк. Ҫӗнтерӳ шанчӑкӗ ҫунать. Тулӑн-шалӑн вокзалта хӗвӗшен ҫынсем. Пӗр тӑван пек тахҫанах пӗр ӗмӗт вӗсен. Кӑшт хӑяккӑн йӑл кулса, пӗр сӑмахсӑрах, иртнӗ майӑн тус туса хавхалантарать. Поезд кайса килес ҫук. Ҫыр-ҫыру, пӑртак вӗри чей ӗҫ, май пур чух пычӗ лектор Артистсем ҫитрӗҫ унтан, пӗр-ик-виҫӗ сас, янратать агитбука пункта витерӳллӗ бас. Хӗллехи кӗске куна хупӑрларӗ сӗм. Карӑнаҫҫӗ хулана тӗттӗм чаршавсем. Шӑши куҫ пек ҫутӑ та курас ҫук тултан, сыхӑ шӑплӑх ҫеҫ. Шалта пурнӑҫах хулан е тата та чӗрӗрех, хыпаланчӑкрах, е тата та вӗрирех курӑнмасть анчах. Кӗҫ концерт итленисем майӗпен кӑштах тытӑнаҫҫӗ хайхи кам мӗн ӑста. Наталике чӗннипе ташлама тухать, Сербиянка ҫеммипе вӑл куллен пай. Хирӗҫ тӑнӑ пӗр сержант кӗрӳсемпеле хушӑран вӑл шӑл-шӑл-шӑл тутарса илет. Ытӑрах тет йышӑнать. Ятранах чӗнсе систер Гитлер сатана ун кӗскелессе. Тӳсеймесӗр пуҫҫӗрлех вилтӗр ҫакӑнса. Ҫӗр варланми ҫӑмасса ун кунӗпеле.